so karbiang long ningkan piket ningkan poket chok that's it pata ani tu mai si labang si bang akhe tu kechi ke bi tu ke ningkan si ningkan hini le nang do ningkan phobak le nang do lo pulutan te bang medi pata bore ta itu karbi tu ke medi pata ka philo ke sab pata antale kopia po tasi autonomous council tim karbiang long along ke japo na bang nong ki khibong Dr. Tuliram Monghang CM ke haya bang Porthimia ke man pu labang so alang en ponsi pini atok anu ge do pata ga galang atum phan alang liklen pi bom lo pen rom tarom bom lo lasi nona di huta alang like ron pon thu po pu una hut ini tu Langher constituency lo bikhek ke ni li udam ye bangke lapen Langher constituency puchot kali lo ke ongdu ngadi masta me pata ka belang adi man ke ake hai Dr. Tuliram Monghang sa rompon bom lo apen no rompon po asla bangso lo nilim tu pha pata nga paron nong le dia ji wa phan rong long penakan lam ingui lo pichu hong sai ai tu jo ka thelong lo pata men pen tangka ki room pata men pen Manisuri sigirung kolam nang klan lo. Sita ahok pada bangke. Komane tum sida dalali nang eklem du. Ake hai Dr. Tuliram Monghang sar bangke. Ake jo besi dang pipon. Lapen ke sar mudharam lekthis tame ake jo pensi pata eklem ponji bo phansi bangkam ke. Lasi kupi ko soma ahok ma chubai ma laso poisa ke ro tangka ki rum kon pata men pen pu along ni tum ritar li tom pata amen pen ke ake hai sa Dr. Tuliram Monghang ke poisa pejo ne paru le mudhuram lekhe sa iam sa badu ne poisa paru le lake kupi lo bolotan te je ai katha aro APSLC non के लंदन में APSLC हिनी तो पाला इसी के नीली लो APSLC ओ तुम लो ओरिजिनल लो रोस आर्यन ला पहला तुम के जाएगा था तुम के लगे APSLC था डुप्लीकेट तुम लो इंडिपेंडेंट तुम लो हाला तुम बांसी रोंगार लो दाम सी नॉन पिची हो दाम रे डुप्लीकेट अपोता एंडुरी कुसी lapen lang tum phan poisa nang rung pura hulustur dugnot tu nitu belo lang poisa nang ke en pura nang tum pati thang sia ma phanong yono ia ma phanong yono tasi nitu including chap en lo hala poisa rung long potum ta dang press mi tipia lo nitu ke rung long dei ta labang so lo rung long le tum pha rung long pu ke koi bo pi pa na non rong long bang ke put pi tu lo ji phong sai lo ai cho pai thengi la pu anang deng sa tum chen lo la si la bang su bang ke mi mi da lo ni li tum potta ke long ya hut non di pina ding tum potta ke long ya hut ni tum pa patta na pa pi pe dia phansi je ai kathar agru betum kam klem lo la si la bang su bang ke henup pi ka langam mo pulutan te non la bang su apatta ke klem ke Kecil sutum pan inut akan tabang, ake hai sah Dr. Tuliram Monghang bang, patak pompe, pengklem pompe, labang suci ni kalbi akhe tum pan sis nong klem pilo, tante latum kupi lo nang kelang tum nge dolang ke, je pata 2 nombor kali nang tum enduri, rata tum enduri, tapi pata nang pero nongri, non pai copai thei bahasa tum kam klem lo. Selabang soposi itu lagi itu pang itu mah himpen ningdu lo ala itu som claim ke derson ke bisendi ka kham khir poma asom tin kam khidum thei ke chokchi kapre kham khir itu pudun de non asom som kidu kela atu phan pang pata ke romji walong alang tindak kan ki yok dun lupen
kapaci hudun tapare la jaya thara group tu mang kaci hudun tapare ke labang ke radap tu melong pe akan sayong lapra kasi radap tu sonji cingrin lo labang ke mi pipi ka kam sia tun tian kam lasi isilang gam na kursi ti mung bata kam ke the depend rong people da kam ke the duplicate apota pu prosar tu pai thang du lo kasi pini labang so media hoi pe ni Karbiang longa rat solang dua rat sampai sini lo doktor tuliran long hangsa kerona pata ke duplicate kali original si ron ko la si rat pam pamahunang nge jaya thara group tu lapen ke lahalo ke damtang emesia election apran tu damtang emesia election apran jaya thar long ni kam claim lu no jaya thar bang potaron lo Kopi apota lalake apota ke ramhok boilo ramhok si non la ritlo ke non forest andar ke claim atum along an patta ka belong atum an ya ga tharo namlo ramhok upota ro namlo tela ramhok tong duplicate ma non CM doktor tuliran rong hang ke ro na pota tong duplicate lo kasi alang tumsi duplicate ke claim jaya thara ro tumsi duplicate ke claim ram hok ko kota ro ma pachi or try lo non rada sodun ke nitum ke long tang lo jaya thara kota lo ma lo kota ka lo ram hok te ram hok ke kota kali asila ram hok pu hormu pe rad pa pa lu ke la ke non ke CM sar bang pata ka ro hut pa non de po la ram hok pachi or try lo tu dei an ke mo ka phi ki yut ke pilo pu kota bolong de Laram hok bokam sulile lason pulote rat aphagi pelulo rat pamang hulo tasi karbiang long rat chini pemenangji je kathara tum non rat pamang hupiji je kathara tum non rat la CM doktor tular rong hasa ke klema kam ke melo anta kam khidunji la ke rat tum chini pemeno resedangi je kathara group tum hak pulotangte la ke kopini kopena di chire peme ya nani kali pulotangte la ke alang tumda claim bipe rada phan kota ke bipe bang ke claim phan talang tumte badhadun pulotang te hino piglo lage tili pomi ke lage kar bigali to la sini lihin pe ni chihek tanasi nili pati check thekalo kasi hokong laso kota putha nilum ta holo nilum nilikado babe ke pale mate chinida pe thekelo wa fakta menon nilitum ahawar mate nilitum langher ahmustilo nilitum ta kota ke kenang soklo nilitum ta kado kabeta kidukela arat angse amasi nilitum ata kota ko bangke kenang soklo kasi nilitum ta chorolo alang di siansa alang di non alang di dobom alang di klembom alang di non akijoy pe nang klem pipu laso kutha nilitum ta iningarong aje dolo asi nilitum ke chelongko mante nilitum mangke laso puta pen nilitum ke mane nilitum mangke chokipo kusi ni chekelo sitami lasombo je ako ekam pedun pini ason naki kudun pulaso kutha gang do pachet pachur lasi nilitum mangke non nalitum media thengnu laso kutha gang ako pachini tuntulo je ahok lo pota bang kerong po lapen pota ta duplicate kali lo bang original lo lagi nilitum mangke pota bangke nilitum mangke enak sok lo kusi ala nilitum hamta me pachini dun thalo sini lilam theta nilita jeo ta thekhe ako lapan lirong fangsi nili nang mithan nili nang thamon ni lirong mangke ulong komaji nulung jilangso sarsing khamsaro nilitum phan Watana people alam ni tematulong lo lapen kalau PSLC aru kalau dak langkher long iklan kita matumba Sonjoy Kramsa lapen komol singi latum adon latum dam si posar long lema latum hungri dam pe alatum media long ke paceta labang ke ahok kali labang ke poisa bang ke ahok bang ke cirung re lapen poisa nai pola ma ke nitongnya atita long le
bang aki joy pelupu aki joy lasi Sanjay Kramsa lasong kita cetak tahu le bang ke ahok kali lagi supaya lah lagi itu makan kota long dena ku kan se lagi alang lampat cetak Sanjay Kramsa alang ikut Rijapa mundi long tagali alang like angklas mundi alang like ahem arita alang khatir khoda ni tum masung ke dah lo ahem lo dah lo arilo itu mo bagi khoda bangi lasin itu ma potalong dena dolong dena ko ya rasul tumangi nakelang dun ilo lang tumangi lasin rasona mundi tumangi ni tumangi lo bangi ningduk piano lasin alang ni lason plan ke desan te ni seni kuya ko si bang ala kami kan to pa chili tu si nili lam non alang itu pen than lo Sanjay Kramsa ha okay Komal Singh hi Komal Singh hi Sanjay Kramsa la pen Komal Singh hi alang litum ke Riza Palong inu bang ke Riza Palong tu Komal Singh bang tu Komal Singh hi bang Komal Singh hi bang ke Riza Palong bang ke long leta endu la pen ke pota ke yang pota non pota ke chi ron dia long rong su pam pota ke pi polong ta kham khidun bu kamfil la son lo pulutan te pota ke enun de no la si pini APSLC jaga thara ro tu mo pota long le det posita ra hong yai long bang ri no itum pota long le det pupuri no alang tum ta ning hang hi si ke kham khidun lo bang ke na phanda ke kham khidun pulote alang itum te enun de no la pen ni chini ni ka chuni ke la lo Karbiang lo autonomous council ke cari ke hai CM Dr. Tulero hang sar bunda chuni ri lo la son muni de phang ke pota pipon kusita ali ta lo in to ni dia pota ta pinang la in ton ta in to ni lang pulote ki pia tum si ki lu son chiplang de polasi pipe de sita henu ne la son muni de phang ke la helo ni bipu da mi bang